Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput taamaalilluta nangeqqipparput, uani unammineq malinnaaffigisarput nuannerluinnartoq. Uminnermi K-33 14-eqallutik kinguaqqalaarput, Nuuk siuaqqallutik 16-eqasut, immikkoortup aappaa taamaattumik pissanganarluinnarnissaa qularnanngilaq. Unali unammineq aallartitsinnagu eqqaaqqilaariinnarsinnaavarput tassa aqagu angutit Nagdlunguup aammalu Nuup pingaarutilimmik unamminissaat KNR 1-ikkut nalunaaqutaq 14.45. Aallakaatitsineq 14.35. Pingasut qaangilaarpagut aallakaatinneqartussanngormat KNR 1-ikkut. Taanna nalunaarutigilaarparput. Kimmi, una unammineq tassa mumippoq, K-33 immaqa ilaatigut Aviana Kaajammat immikkoortumi siullermi isertitsiaqattaartoq eqqaasimassavaat. Aap, tassa taamaappoq, uku aamma assersuinermi iliuuseqarnissaat ilimanarluinnarpoq taassuma tungaani aammalu namminneq isertitseriareernermi utipallannissaq, inissipallannissaq eqqartorsimasinnaavaat. Taamatut aamma assinganik illuatungaani Nuummiut assersueriaasertik iluatsissimaarnerusoq uku bakkit siuallattaarlutik bornakkut immaqa isertitsiniarneri akunnakkusoortillattaalerpaat, taanna kingulleq eqqaassanngikkaanni piareersimanngillatsiarneq. Ja. Ja. Aamma pinngitsooratik målimiittoq eqqaasimassavaat. Oqartariaqarpugut uani immikkoortumi muminnermi K-33 kinguaqqannginnerunerani toqqutaalluinnarpoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Ja. Uani takuarput kisianni Sandra Rudberg tarnerup killinganut tunineqartoq. Arlaliuttariaqarami Sandra unitsissagaanni angisuujulluni nukittuujugami. Aap. Unitsinniassagaanni. Taava piffissaq eqqorlugu sanianiittoq. Ja. Taklerinerani ikiuutipallannissaa pingaaruteqarpoq tassa. Ja. K-33 periarfissarsioqqipput. Ronna Motzfeldt. Aamma. Ala. Måli sannerutaa aqquinnaramiuk. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aap. Clara Nielsen. Kisianni Maja Motzfeldt Skovgaardimut ajornartorsiutaanngitsumik. Arsaq pilernerpaat. Iluatsippaalu Mille Viilip. Ja. Tassami takutippaa piumassuseq. Ja. Taanna pisariaqartippaat K-33-miut. Så. Fløjovergang, talerpiata tungaani. Jotaaq. Periarfissarsiorpoq. Kisianni Nuunu Maria Lukassen sukkasuumik saassussilluni aamma iluatsippaa. Sara Nielsenimut tunineqarluni. Tassani suleqatigilluarput Nuunu Maria ingerlaannaq nammineq driblernani iliminut. Immaqa pantsitut atorlugulusooq. Ja. Uani aamma Nuunu Maria isertitserialernermi pissilluarnerminik målmandi immaqa atuaqqaarsinnaallugu iliuuseqarnermi ajornannginnerusumik isertippaa. Mia Rasmussen ungasianiit aamma isertittuarlugu. Målimiittoq Mimi Isabel Ezekiassen Lennert periarfissinnagu. Nuup arsaq innaangajappaat. 18-15. Nammineq tassa suli pissanganarluinnarpoq. Tassani unamminermi pingaaruteqarluinnarpoq isersimanermik koncentreriinnaavinnissaq, illuttut saassussinermi aammalu Assersuinermi tamani arsaq tamarmi ajugaaffiginiarnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Uani Nuummiut immaqa siuaqqajaanerat eqqartorsimallugu K-33-kkut isuaniittortik titarnerup killinganut overgangertillugu angreb marluk imaluunniit pingasut tulleriit iliuuseqarput. Taannali atorluarsinnaagunikku aamma soorlu siuliani Miap silataaninngaanniit isertitseriakkani iluatsippaa immaqa siuarfigineqannginnami. Dommerit tassa qullammassuk isertitseriartariaqarlutik. Aamma Nivi Wielip arsaq tigooqqippaa. Immaqa ingerlaannaq taamatut tunniunnagu ukua ilini qaninnerit atorluaqqaarsimasinnaagaluarpai. Aap, ukua K-33 utilereersut, ja, chance immaqa anginerpaanngilaq taamatut tunniussuni. Ja. Tonna Motzfeldt. Nivi Wiel taamatut arsaq pissarsiarinera aamma soorlu målitulli, ja, nuannaarutigineqartoq. Ja. K-33 periarfissarsioqqipput. Tonna Motzfeldt. Mia Rasmussen. Dommerit taliseq qullarpaat. Aap. Angasianiit immaqa periarfissarujussuunngikkaluarpoq kisianni iluatsippaa Tonna Motzfeldtip. K-33 16-neqartillugu isertitsivoq nummer 5, Bona. Taamatut målerfiitilluni uuminartorujussuusarpoq. Ja. Immaqa arsaq tunniunneqarsinnaasoq arlaqarunnaareersoq. Ja. Kingullerpaaq. Ja. Ja. Tassa uani Nuuk. Aamma Avianap titarnerup killinganiittut Sandra isorpiaani tunilluataavikkaluarpaa Maajali piareersimalluarpoq målinik. K-33 periarfissarsioqqipput. Tonna Motzfeldt. Mia Rasmussen. Pipi Lund Kielsen. Titarnerup killinganiittut takunngitsooramiuk. Taakku qeqqani arlaliugaluarput. Aamma tamatumuuna Sandra Roth. Iluatsippaa. Aap. Tassa taakku periarfissat takkuttartussaapput, K-33 arsaq katakkaangagu. Ja. Aamma Nuup eqqartorsimarpasillugit sukkasuumik tamarmik arpapput siumut. Ja. Tassani ilupilersoornereersaarnissaq aamma eqqaaqqissinneqarpoq pingaaruteqarpoq. Taavalu utaqqisinnaassuseq periarfissaq annertunerpaaq ujartorlugu. Nivi Wiel. Periarfissarsiorpoq kisianni målimiittumik asserneqarluni. Sandra aamma pineqarpoq kisianni aamma Maja Motzfeldt Skovgaard. Asseeqqippoq aasiit. Uani Sandra presserneqartilluni isertitseriarnermi kingulliit iluatsinngitsuullattaarpai. Ja, siumuinnartarami immaqa målimiittoq takoqqaarnagu. Aap. Mia Rasmussen isertitseraluarpoq ajunngivissumik periarfissanikkaluarpoq kisianni målit eqqornagit. Nuuk periarfissarsioqqilerput. Clara Nielsen ilissippai ilani sumiissanersut. Aamma Aviana. Inissaqarluarluni atorluarpaa. Aap. Nuuk 20-artillugu. Team timeout K-33. Ja. Tusaalaassagut qanoq oqassanersut. Piger, få luften. Vi stresser spillet alt for meget. Vi skal spille sammen som et hold igen. Ikke også? Jeg er fuldstændig ligeglad med, om de render frem og tilbage, op og ned. Vi skal altid have en, der er klar til at stå fri og blive spillet. Vi skal ikke til at opfinde den dybe tallerken, bare fordi at de farer frem og tilbage. Vi skal spille vores eget spil. Aftaler på. Start det derfra. Så skal vi have bredt spillet ud. Vi begynder at søge mere og mere ind mod midten. Får vi lagt et pres, og vi ikke kommer igennem. Bolden i jorden. Ny tur. Jeg skal nok prøve at hjælpe med at kalde aftalerne herudefra. Men dem, der er inde nu, vi skal have spredt spillet ud. Lang angreb. Lang angreb. Mange afleveringer. Hey, kom nu, vi skal tro på det. Aap, tassa sungiusaasuata K-33 Rasmus Bjergløv Svendsenip una timeout atorpaa eqqissisarlugit ulapippallaalernerat unitsinniarlugu taavalu sivisunernik saassussitinniarlugit. Ilumoortortaqaqaa kisianni aamma dommerit talitik qullajaartarmatigit aamma ajornakusuulaarpoq tunioratiinnarnissaq. Ja. Uani aamma eqqaaqqippaa, Nuummiut assersuisui siuaqattaaraluarpata ulapilersornaveersaarnissartik taavalu uku sinaani arsartuusut tunisinnissamik piareersimasarnissaat aamma ujartorlugu. Takusinnaavarput venstre backimiittut ulapittorujussuuvoq immaqa taanna. Tassa taanna pinngitsoortinniagaa. Aap. Aamma inissaqarluarput. Ala, atorluangajapпaallu kisianni dommeri siggalaarpoq Nuummiut ilaat. Nuunu Marie Lukasseniunerpoq. Annersimarpasikkumut qujanartumik kisianni. Aap. Isersimaannarpoq. Nuuk periarfissaqalerput. Immaqa taavani unamminermi taama nikingassutaasut målit amerlatigilernissaannut uani isertissinnaagunikku tallimanngortissinnaagamikkit. Aap, taamaappoq. Oqartarput Karen Nielsen uani aqutsilluartorujussuuvoq. Aap, kisianni uani tunniunnerluppaa. Oqariarpallaarpugut. Uani Nuummiut aamma assersueriaaseq Sandra isertittarlugu imaat allannguiffigivaat saassussinermilu Monika Olsen isertittarlugu. Mia Rasmussen. Ibi Lund Kielsen. Titarnerup killinganut tunniulluippaa. Aammalu. Soorlu straffiusinnaagaluartoq, ja. Arsaq tiguneraniilli soorlu iluaneereerpasik. Ja. Assersuisoq. K-33 periarfissarsioqqipput, Mia Rasmussen, Ibi Lund Kielsen. Qeqqani saamiata tungaanut. Arsarlu katappaat. Kisuumik Nuunu Marie Lukassen saassussivoq. Aammalu isertillugu. Nuunu uani isertitami sisamassaat. Ja. Minutsit 10 immikkoortup aappaani ingerlareerput. Tassa taanna K-33 sungiusaasuata eqqaasaa eqqissisimanissaq. Ja. Saassussinermi. Kukkunaveersaarnissarlu. Ja. Kisianni minutsit kingulliit soorlu una akeertaraa immaqa Ingemann Geisler iseqqissinnaassasoq. Aap. Aamma sinaani Clara Nielsenip Nuunu Marie Lukassen tikissimaneranngitsoq tunivaa. Nuunu Mariellu Maja Motzfeldt Skovgaard siuallammat qulaatilaarlugu loppimik taasartagaanni. Ja. Isertippaa. Nuuk 22-artillugu. K-33 immaqa aamma uani eqqissivallaartartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq arsarneq arriippallaarpat soorunami målip tungaanut periarfissat pilersinnaasaat annertusigaanngillat. Arsarlu kataqqajaanerusutut massakkut illutik. Ja, Nuummiunullu ajornarnani unitseriarnissai. Ja. 3 meter kast, K-33-mut. Mia, ungasianik. Uu, ala. Ungasissorujussuarmik iluatsingajaakkaluarpaa. Aap. Imaattoq una eqqaallatsiagara, K-33, tassami. Ulapputeqannginnissartik kissaatigigaat immaqa eqqarsartaatsikkut ulapinngikkaluarluni, sukkasuumik periuseqarnikkut, arsaq saassussineq ingerlassinnaagunikku periarfissat annertunerusut pilersissinnaagaluarpaat. Uanili Nuuk 23-aartillugu isertitsivoq Nanna Chemnitz Frederiksen. Inissaqartorujussuugami tassani sukkasuumik tunioraarakkamikku. Aap. Tassa immaqa aamma taanna K-33 sakkuisinnaasaa sukkasuumik tunioraallugu. Aap. Forsvarit angumersitinnagit. Aap. Uani arsarneq sukkatseqqissinnaagunikku arsaq nikisittarnera sukkanerulersillugu periarfissat qularnanngitsumik annertunerulersinnaagaluarpoq. Aammalu atorluarpaat Miap arsartut marluk pisarigamigit. Aap. Kinaanullu Bibi Lund Kielsenimut tunniullugu. Bibi isertippaa. 23-17, minutsit 13-it inikkoortup aappaani ingerlareerput. Suli minutserpaaluupput. Ja, piffissaqaqaaq, ja, håndboldimi. Målit ingerlaannaq qanillipallanneqartaraluarput kisianni uani takusinnaavarput Lone Marie Lukassen aamma inissaqarluarluni. Soorluuna K-33 immaqa illuatungaani immikkoortumi siullermi Aviana Kaajammat isaatitsilluarnera matuniarlugu immaqa illuatungaa pilliutigisimarpasikkaa taannalu Lone Mariep maannakkut immikkoortup aappaani atorluaqattaarpaa. K-33 periarfissarsioqqipput. Ponna Motzfeldt iseqqissimavoq. Aamma talerpiata tungaanut. Ai. Assaluarpaa. Kisianni aamma selvmålingajupporluunniit. Aap. Ili. Uani. Aana qeitsinnaaq takuarput asserpaa kisianni. Uani isigisatta avataani takusinnaavara Aviana Kaajammat naluara arlaatigut annersimanersoq taarsiisarfiup ungataani. Singernini. Ja, singernini. Piappasippaa. Aap. Kasoorsuaq. Ai. Nanoq. Tuniorarput. Uani aamma. Maarsi 20-miinnarsimasinnaagaluarpaa. Ja. Tulertuutallappasippoq. Ja. Pannap. Atorluarlugu. Ja. Straffe pissarsiarivaa. Quallatsiartuunaamma aamma. Ja, uannummi arsaq kisianni 20-miinnartussaallugu iperaaramiuk. Aap. Mia. Mia Rasmussen straffemik isertitsivoq. Nikingassut. Tallimaannanngorput. Tallimaannanngorput. K-33 nittenaatsuttugu isertitsivoq nummer 18, Mia Egede. Nuuk periarfissarsioqqilerput. Dommeri tikkuarpoq, dommeri, ja, qaangeqqusaanngitsoq assersuisoqarsimasoq. Nuuk straffilerput. Pilunnguaq Olsen. Isertitseriassaaq. Kisianni Maja Motzfeldt Skovgaard. Assersuulaappaa. Aap. Immaqa aamma una arsamik tigusinera qiimmaallannermik kinguneqarsinnaavoq. Ja, periarfissaqarpoq suli K-33. Nuummiut atorluanngeqavaat annertunerusumik siuaqqasinnaanertik. Aap. Uanili isertitsisinnaagunik suli isertitat qaninnerulerseqqissinnaallugit K-33. Iluatsinngitsoorpaat. Taava. Soorlu Maattut atorluartariaqarpaat aamma iluatsillugu. Ja. Pilunnguaq Olsen aatsaannguaq isertinngitsuukkani taarserpaa. Uani Gerda immaqa amigaatiginnalaarsinnaavoq. Ja. Ajoqusersimanerami. Ja. Immikkoortup aappaani saassussinermi. Soorlu isersimaqippallaanngitsoq. Arsaq ingerlaartinneqarnera, sukkatigitaramiuk. Aap. Taavalu nammineq ulorianarsimariaraangami sanilini. Ja. Periarfissalluartarlugu. Taanna. Aamma. Pissilluaraavikkaluarpoq kisianni målit iliulaarpai. Karen Lund Mølgaard isertinneqarsimalluni annaassillualaarpoq. Ja. Maja aamma annaasseqqippoq. Assorujussuaq arsarluaraluarpoq. Ja. Maja. Aamma oqarsinnaavoq immaqa målit nikingassutaasut. Amerlanerussagaluarput. Uani taama tassa pingaaruteqarpoq assersuisuni ikiorluarneqarnissaq. Ja. Ja. Uanili Nanna Kenneth Frederiksen inissaq atorluarlugu isertitsivoq. Gerda. Ja, isertippoq. Maqaasineratsigu iseqqippoq. Ja. Arsarnerani K-33 sukkatigisarami. Aap. Aammalu nammineq ulorianaatigaluni. Ja. Immikkoortoq siullermik takuarput arlaleriartoq. Mia Rasmussen, Gerda Ingemann Geisler. Gerda. Arsaq natermut tutseqqajaaleraangamikku sukkassuseq annaasoortaramikku taamaasillutik periarfissaq annertunerusoq pissarsiarinngitsoortarlugu. Ja. Arsaq sukkasuumik ingerlateqattaapallileraangamikku periarfissaq annertuneq pissarsiarisaraluarpaat K-33-kkut. Taavalu arsaqarnani taanna nikeqattaarsinnaaneq, taamaattunut namminermut pingaaruteqartarluni. Tassa amigaatigigamikku Miamut arsaq ila chance tunniulluarnissaa. Ja. Aana K-33 periarfissarsiorput. Nivi Wiele torrallavillugu. Aamma Gerdaqqamut. Gerda isertitseraluarpoq kisianni Karen Lund Mølgaard assersillualaarpoq. Periarfissaarujussuugaluarpoq. Suu. Minutsit qulit sinnilaannguarlugit amigaataapput. Aviana Kajammat akanna ajorsimannginnami iseqqippoq. Aap, qujanarmi annerusumik annersimanngitsoq. Nuup arsaq annaasaqattaarpaa. Ai. K-33. Kisianni atorluanngitsooqattaramikku. Suu, arsaq pinerliorneq. Ja. Neqallattaarpoq akulikitsumik. Nuummiut arsaq annaasaqattaaraat periarfissanik tunisisaqattaarpoq. Suu. Kisianni akanna Aviana aniartoqqippoq. Immaqa misililaaraa, ja, annernini qanoq. Nummer 6, Nuummi Franciska Kleist isertinneqarpoq. Titarnerup Monika Olsen. Inissamik atorluaavoq. Takannalu takusinnaavarput team timeout K-33 tusaalaassavagut. Næste bold, næste bold. Godt. Luft til hovedet, piger. De angreb, hvor vi får spillet bolden rundt, der får vi de gode chancer. Det bliver for forhastet igen. Og så ligner vi ikke nogen, der nyder det hernede. Ja. Få nu noget humør på. Der er 10 minutter tilbage. Vi kan sgu nå det hele endnu. Hovederne op. Og så afsted. Vi skal fandme tro på det, det er med det vigtigste. Kom nu. Jeg skal nok stå og råbe på herude. Aftaler på. Videre, videre. Bevæg jer i forsvaret. Hey, og tackle færdig nede i forsvaret. Det er meget bedre. Hey, kom nu, vi kan sgu nok. Kom nu. Uani tassa sungiusaasuata qiimmaqqinnissaat, kissaatigalugu team timeout tiguaa nuannaarpasilerneqqinnissaat kissaatigalugu. Aap, uanilu minutsit qulit kingulliit isumaqatigiissutinik aallartitsisarluni, saassusseriaatsit ingerlatequllugit forsvarimilu nikeqattaarluarluni assersuinissaq aamma oqariartuutigalugu. Aamma eqqaavaa saassussiagamik ulapippallaarnatik tunioraakkaangamik aamma periarfissanik pissarsissutigisarpaat taanna aamma ingerlatiinnarnissaa. Ja. Piumasarivaa. Aana, ajunngivissumik periarfissarsingajavikkaluarput. Ja. Taanna kingulleq. Ja. Amigaatigilaartaramikku tunniussineq. Ja. Ilunnguaq Olsen isertitseqqippoq. Nuup isertitaasa 28-ssaat. Ja. Aatsaannguaq tassa takugaluarparput Miap sinaanut tunniukkamiuk sinaaniittoq tikissimaneqanngivilluni. Ja. Uani. Aamma ajunngivissumik tunniuteqqippaa Miap Ponna Motzfeldtimut. Aap. Nuummiut siuarpallaarami uani. Ja. Aamma pisariaqarpallaanngitsumik. Suu. Uani Nuummiut aamma isumaqatigiissutaannut ilaanniissimavoq, taakani isuaniittoq aamma måleriarsinnaanerani periarfissaq annerutilaarniarlugu taamaattumik Nuunu Maria sassasilluni assersuut ingerlattaqattaarpaa. Nanna Chemnitz Frederiksen isertitseraluarpoq, assersuisinillu asserneqarpoq. Kataaq Ingemann Geisler. Periarfissarsiortoq. Taanneqarmat 3 meter kast. 28-20 Nuummut. K-33 periarfissarsiorput. Kataaq, aap. Sassarfigineqannginnami. Atorluapallappaa, 28-21. Minutsit arfineq-marluk. Uani, ja, uani Kertaaqqap Mia krydserpasilertutut isikkoqartillugu, ja, forsvari sillimanngitsoortillugu isertippaa. Kertaaqqap taanna pikkoriffiisa aliamikku. Assersuisut sikorsuarmik nalliapput. Angrebsstreg. Ingerlaannaq Kertaaqqap siumut Nivilimut. Minutsini marlunni. Kiataatigut tigummisimanerani dommeri ussersorpoq. Taanna takulaassavarput. Aap. Mia Rasmussen straffilerpoq. Jenny Khan. Atortuanngitsoorpoq. Ja. Målit arfiniliinnanngoqqissinnaagaluarput. Ja, taavalu. Ataatsimik amerlanerussuteqarlutik. Uani assersueriaaseq suna atussaneraat K-33 takussavarput ataatsimik amerlaneruneq minni. Ja, arlaatigut, arlaat immaqa siuartissinnaasuunikku arsaq. Ja. Pisariniarsinnaanngimmat Nuummiut ulapputeqaratik. Aap. Aajukua tunioraatorujoorput. Kisianni arsaq inisippaat. Ulapippallaarpasipput. Ja. Pisariaqanngitsumik. Mia Egede Rasmussen. Kataaq Ingemann Geisler. Minutsit tallimat. Målinik ingerlassutaasa arfineq-marluupput. Una isertissinnaagunikku. Ja. Uani immaqa sukkanerulaartumik iliuuseqarsinnaagaluarput, amerlanerussutertik atorluapallallugu. Taamaattorli Perna. Taamaasiorpoq. Nuummiut sassasikkamik pisariaqanngitsumik. Ja. Taanna isertitsillattaarpoq uani immikkoortup aappaani. Ja. Uani sekundit 30 amerlanerunerminni K-33 immaqa piffissaq kingulleq satsernerulaalaarlutik iliuuseqarlutik. Tulanngaannarnatik. Tulanngaannarnatik arlaat siuartissinnaagaluarpaat. Nuummiut fokuseqattaarput. Ja. Sekundit 10. Aamma. Amerlanerunertik atorluanngitsuulaarpaat uani. Ja. Team timeout. Nuuk. Kalaallisut. Massakkut første anden bølge, stort kryds, første anden bølge, stort kryds. Stort kryds. Almindelig. Almindelig. Normalt første anden bølge. Altid stort kryds, eller nalinginnaasoq. Kontranassaagut, inissisimavagut, Franziska, Pilunnguaq, Clara, Emilia, Maannguaq, Monika. Ila. Taamatorpissaa. Første anden bølge. Tassa. Stort kryds. Arriillinagu, uummukaqqilaaginnassaagut, kinguarteriartornata. Ila. Iluatsinngippat arsaq tutsilaarlugu. Pas nu på med at ligge og bytte ud på fløjen. Det er fint, de bakker op, men der skal ikke blive plads imellem jer. Den skal stadig ud af til hende i fløjen. Godt. Kom så, piger. Kom det sidste. Qalaaginnarpaat saassussinerminni stort krydsi ingerlattarnissaa minutsini kingullerni. Aap. Assersuinerminnilu inissaqartippallaannginnissaat. Fløjit, ja, bakkillu akornatigut una yderside soorlu eqqartorneqartoq. Taava kontrami første anden bølge immaqa ankomstimmi taanna stort kryds ingerlanniarlugu tamatigut ingerlattarnissaa kissaatigivaa Nuummiut sungiusaasuata. Taavalu arriilleqqinnginnissartik. Sukkasuumik suli arsarneq ingerlateqqillugu. Ja. Kiattara siuartinneqarsimavoq takusinnaavarput K-33-mi. Franziska Kleist isertitseraluartoq. Asserluarneqarpoq Maja Motzfeldt Skovgaardimit. Ingerlaannarlu illuatungaani. Taanna dommer sikkerpoq. Maallaqarpallaarsimavoq. Ja. Nuummiut suli periarfissarsiorput. Minutsit pingasut sinnilaarlugit. Måli arfinillit soorlu ajornakusuulaartoq. Ja. K-33 anguniarnissaa. Målimiittoq asserpoq. Maja soorlu Motzfeldt Skovgaard. Ja. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut ilimanaateqarsinnaasoq. Ja. Uanilu sukkasuumik Franziska Kleistip Nuummeersup saassussinerani isertitseriarnera siunnersorlugu. Ja. Kisianni una unammineq naammassippat toqqaasoqassappat immaqa maannamut ilimanaatillit annersarivaat. Uanga immaqa eqqoriapajaarsinnaavara Aviana iserteriakkani tamarluinnangajaasa soorlu ataaseq minillugu isertippai. Første halvleginnangajammiugaluarpoq. Ja. K-33. Isertitsisoqqillugu. 23-artillugu. Kiattara Ingemann Geisler isertitsivoq. Suli minutsit marluk, sekundit tallimat, uani unamminermi amigaataapput. Uani 98-imi siuartinneqarsimavoq. Immaqa aamma arlaatigut målit apeqqutaariasaarnissaannut naluara. Ja. Ikinnerpaaffissaa anguniarlugu iliuuseqarniarpasippoq. Sara Nielsen. Avataaniit isertitseraluarpoq kisianni Maja Motzfeldt Skovgaardimut ajornartorsiutaanngitsumik. Procentia qaffasingaatsiarunarpoq. Aap, taamaappoq. Angrippit kingulliit. Ja. Pingasut tulleriiaarsinnarlugit aamma annaassavaa. Nuummiut ulapinnissaminnut immaqa piffissaanngilaq massakkut. Ja, pissutissaqarpasinngilaq. Ja, pissutissaqanngilaq. Angreb takisooq. Ja. Ataqatigiissaarluartumillu ingerlannissaa immaqa pingaaruteqaannarpoq. Aamma Pilunnguaq Olsen isertitseqqippoq. Namminermi målit nuannersut ilaat tassa 30-raarneq. Ilaannilu akisisartoq. Ja. Taava Ingemann Geisler ilumut appakaanniartoq unitsinneqarmat 3 meter kast, sekundit 35 kisimi amigaataapput. Motzfeldt, Mia Egede Rasmussen. Anna Motzfeldt. Aamma Kjortaaq. Isertitseqqippoq. Atorluarlugu. 24-artippaa K-33. Sekundit tallimat. Nammineq naavoq, Nuukkajuaavoq 30-raarluni. K-33 24-artoq. Aana Kjortaaqqap Ingemann Geislerip isertitaa kingulleq takulaassavarput. Nuummiut marlunnik pointinnapput, uani pissartanngorniunnermi pointinnat taava siulliit. Taamaalillutik pointitigut naligiilerput K-33 aamma. Unammisut imminnut qutsavigineranni eqqaasitsissutigeqqiinnarsinnaavarput tassa aqagu. Innaaqutaq pingasunik tanneq quliiluat unamminissaq angutini pingaarutilik Nagdlunguaq Ilulissanersoq aammalu Timersoqatigiiffik Nuuk unamminissaat KNR 1-ikkut aallakaatinneqarnissaa aalajangerneqarsimavoq taamaalilluni. Aqagu unamminerit aallakaatinneqartussat aallartiarneqassapput. Aap. Uani unamminermut tusaalaassavarput kina assarluarnerpaat eqqarneqarnersoq. Kiataa Qaqortoq. Nummer 5, Parma Motzfeldt. Parma Motzfeldt aamma akiuulluaqigami. Ja. Isertitsillattaarlunilu. Taamaalilluta tassa una unammineq naammassivarput. Aqagu nalunaaqutaq 14.35. Pingasunut arfineq-marluk. Maanngaanniit Inissivimmiit aallakaatitsinerput ingeqqikkumaarparput. Ullumikkut qujanaq. Siulliussappoq arnani SAK Nagdlunguarlu, nalunaaqutaq 14.45 angutini Nuuk aamma Nagdlunguaq El Clasico. Eqqaamassavarsi 14.45 angutini Nuuk aamma Nagdlunguaq. Tallimareerna arnani U20 GSS aamma Nuuk. 18.15 angutini GSS aamma SAK. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta. Nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.